Neriuppunga qanillilluarnerujumaartoq. Taavalu immitsinnut ammanerulissallugu. Ilikkagassaapput. Sorlaana illup arfinilinnik? Ilumut. Ilumut. Aasiaqassillutik puupa. Ja, pinnguartalissaa. Asas. Mina. Aap. Mina. Kavaja. Ja, ajunngilaq takalaniiginna. Takalani. Taavalu qaatigisinnaagama. Ilaa. Nuunuaqqamik isumagisassaqanngikkallaqqasuussaaqqaarulooq. Nalugatsigit tamaani sulernersuuvoq. Nalunaqqat eqqarsassat. Apeqqutaaginnarpoq sussanersuuvoq taava. Qaninnerulissagut. Qanereertigaluta. Ilissinnut tunngassuteqarpoq. Asanninnermut tunngassuteqarpoq. Sapinnginneq. Inuttut qanoq misigisimanerlusi oqaluttuarsinnaanissinnut tunngassuteqarpoq. Ullumikkut ulloq unammiffik. Suliassarsi siulleq tunngassuteqarpoq. Taamaammat naapissiuk. Inuk. Sammisami uani aappariit paarlakaallutik sattaaserlutik kiinamikkut attuuanerat. Nalinginnarmik aappariit peqatigiikkaangamik kiinamikkullu attuuaniaraangamik imminnut isigalutik kiisalu ilaatigut oqaluullutik pisarput. Taamaammat sattaaserluni malugissutsit allat atorlugit imminut maluginiarneq immikkuullarissuseqarpoq. Immitsinnut paasera soorlu kamaatilertuugaluarpara ilaatigut. Misiginarluni paasineqarnani paasikkukkalaarlugu kisianni oqarulaarlunga kisianni killormut uani akisoq. Marluuguma taava aappariinni inuit marluusut. Qanoq pissusinikkiartornerit malunnarsigit? Sukkasoorujussuaq. Ilisarnartorujussuuvoq tassami. Soorlu ima misiginarpoq meeqqat allat taama pissuseqanngillat. Ilisarnartorujussuuvoq taannaasut pissusilersuutit. Taava ullormiit ullormut nutaarsiassaqalaartugut naajalluni pissusilaarsimasut. Taava inequnartorujussuusarpoq pissusertaarsimagaa. Aappariit Inussummik sanassapput. Asanninnerup inussua. Ikioqatigiissapput kisiannili angutitaat kisimik ujaqqanik aalleqqusaavoq. Arnartaatalu asanninnerup inussua sanassavaa. Kikkummita portunerpaamik sanassappat, kikkummita anginerpaamik sanassappat, minnerunngitsumillu kikkummita kusanarnerpaamik asanninnerup inussuanik sanassappat. Aappariippugut! Ii, kingoqanngikkunnai. Au. Angutit tamaviaavillutik ujaqqanik katersipput. Arnartaallu inussuliornerminni assigiinngisitaartumik suleriuseqarput. Ataaseq eqqissiivilluni ujaqqat qaleriiaarpai. Alla ilioqqakkaminik nakkaasoorpoq. Alla qaleriiaarinermini qummut anginissaa anguniarpasillugu ilioraavoq. Kia. Torrallarsimaarsi. Qujanaq. Snyderi. Pilluaritsi. Qujanaq. Aappariippisi? Ja. Aappariipput. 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 Sammisami uani tatigeqatigiinneq pineqarpoq. Nammineq iparaalluni allanut tatiginninneq aammalu iloqqasunngornermi allat suleqatigisinnaaneri. Kiisalu aamma imminuinnaanngitsoq allalli peqatigisat malugisinnaaneri. Sammisami tassani aallaqqaammut suleqatigiissinnaaneq imminullu malugisinnaanerat killeqalaarpoq. Piffissarli ingerlalaaginnartoq tamanna iluarsivoq. Uanga eqqarsaatigivara pisuttualaarluta iliveqarfiilluunniit arlaat tamakkua misissuilaarluta. Aa, atii takusalaarlugu. Ja. Aamma. Soqutiginartoq tamaaniigoqarnikoq. Takusassarsiulaarluni arlaannik. Makkummita sanningasuit nakkartoorsimasut qanoq isusarpa? Napisoorsimasut. Napisoorsimasut. Nununnguit ikku alakkalartigiasaarisi. 828. T. Mikkelsen. Qangatununa allaqqasoq. Meerannguulluni. Qassuuvoq? 46, 47. Aa, taamaappoq. Ataasimissaanut ukioqarpoq. Tunumut pisoriorneq peqqarsuut ikiortigalugu. Aappariit ikioqatigiissapput. Aappariisut arlaata taqqarsuut paaralugu siumut pisoriussaaq. Aapparisaalu saannguaniissaaq tunumut saaqqalluni. Taqqarsuut kisiat isigalugu aqqutissuisoralugu pisoriussapput. Tamannalu pissaaq minutsini 15-ini. Malinnaaffigerujoriartigit. Suli qummuumilaala, aam. Qummuumilaalaala. Naa, aam. Qummuumilaarlugu. Sulilaalaala. Takusinnaanngiinnartarakku aqqutissara. Tamassi missaani, aam. Illit katataasaarit. Angummat uanga aamma aqquteqarpunga. Takusinnaanngisannik. Uunga. Aam. Maanga aamma ilaa. Nej. Annikitsunnguamik kisittarlugu sulilaa. Suli. Aap. Qa. Qa. Sukkanerusumik niukkaluunniit takusinnaanngilakka. Uunga. Suli. Aap. Suli. Suli. Suli saatsillugu uannut. Nej, equtippat nuna isigaara. Uanga talerpara immaqaluunniit illit talerpit, sorleq atussavarput? Illit. Talerpimmut. Aa, saamimmut. Saamimmut. Suli. Talerpimmut. Orpigarsuarnukarusunngilanga. Sukkassuseq atornialaaruk. Saamimmut ilaa suli. Allornikkut isiginiarsarikkit uangaanngitsoq. Talerpimmut. Uanga talerpinnut. Saamimmut. Talerpimmut. Aap. Talerpimmut. Aap, aap. Qumula. Qumula. Aamma. Qumula. Kamaaruloortarnikuugatta ilaatigut soorlu sakkortuumik ingasattorujussuusinnaalluni. Taava nuukkatta tassani ila naalagaarunni taanna misigigatsigit ila. Eqqissineq aatsaat malugiartorlugu. Sunaluunniit Frihedeqarsiutaarlugu. Nuanneq. Iluarpaallassuarlugu. Naalagaaqqik uikisi. Piumasaani. Suli naapinnagit naapereerlugit. Ii. Timersortarlunga nipilersortarlunga pigama. Taava meerartaareernitsinni piffissaq annertoorujussuaq tiguugami. Taava tassani aappara aamma qasusorujussuulluni, tassani isumaqatigiinngeqattaajusaleriartuinnaavipput. Familiefar, ataataasuulluni soorlu taamatut akisussaalluni annertuumik tigumminngarluni. Allanut saniatigut immersorneqarluni nuanninngitsunik ilaa. Nukippassuit tassani allanut marluullutik nukiit atorsinnaasaralugu inatsimmi allamut atorniaannalerlugu qimaasaqattaalerluta. Tassami soorlu ilaa misigissutsinik allanut qimaaniarsarilerluta. Soorlu uanga timersoriarneruniartalerlunga, imaluunniit tassami. Taavalu uanga taanna timersorneq unitsikkusunneruloorlugu. Tassani sivitsuallugu inatsimmi paasisaqatigiit. Taanna immaqa oqimaannerpaartaraluarpoq inatsinnut isumaqatigiinnissutit. Taavalu nipilersorusuppit ataataaniarlutit. Ii, ataatsikkoortoorluta. Taava suliniarlutit ullaaq arfineq-marlunut tallimat arfineq-marlunut puukkoriarlutit qulintanut qulingiluatungaanut. Isorunneq piaartinneqareersimasoq qasulluinnarlugu immitsinnut pivallaarpoq. Ii. Soorlu taamaasisoortut taava tassani uanga imminut unammillernini, tassani. Soorlu. Uagut, ilissi, uanga, iluliarlugu aperipugut, aperipugut, aperipugut. Misigisimavunga. Inunnut nutaaq saniatigut atornikuusagut allanit taarserneqartut uanga misigivunga. Nuannernerusumik allarneqarpoq. Aappariit iluani takuneqarsinnaalereerpoq qanoq assigiinngissut annertutigisut. Angutit nerisassiorsuarit. Nam, Piu aasat ahai eqqaalangu. Ippassaq immitsinnut isigigatta 15 minut missaani. Misigisaq nuanneruloorluni avatangiisit ilaajunnaarluni isit taakkuinnaat isigilerlugit. Inuk taanna qanoq ittuuna eqqarsaatigalugu. Qanoq soorlu nuanniitsullu qanoq suut tamaat eqqarsaatigipallalaarlugu. Taava imminut aamma qivialaarluni qanoq pissusilersortarnersugut. Ilikkagaqarnarpoq. Alloriarnaqaaq. Misigisaq nutaaq. Taavalu inuuneq nutaaq ilimannak aamma aallartikkumaarpoq Nuummut uterutta. Aappariipput! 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 Immitsinnut isigissaagut. Isit naapitsillugit imminut isigerujoorneq minutsini 15-ini. Ajornanngippasittorujussuuvoq. Kisianni ilumoortumik ilimagisassinninngaanniit ajornarnerujussuuvoq. Ingammik aappariinnut. Aappariippugut. Imminut asannippasillutik nuannarinnippassillutillu isigipput. Ilaatigullu qamuuna attortippasillutik, ilaatigullu eqqarsaasersorpasillutik pipput.